gas ha. Huwag mong lakasan. Dahan-dahan lang, hinahinay lang. Sige, sige. Sige. Sige, maramdaman mo naman na aangat yan eh. Sige, sige, konti pa. Balik spray, no? Yan. Yan, sige, focus lang. Dahan-dahan, sige. Sinahan mo ng iring ha? Sulat mo yung earring ha. Yan, dahan-dahan lang, huwag kang umapak ng gas. Sarap boy. Grabe. Hataw na boy. Sabi mo tao, hinatawan mo mag di man pang kutsi. Tapos, Yan. Sige, sige, sige lang. Sige lang. O mamaya na. Mamaya ka na bumirit pag yung liko, yan, yung liko pag tumapat diyan sa ano, yan, Kanto. saka ka bibirit. Yan. Sa kanto, sa kanto. Yan. O, dahan-dahan, alala yung gas. Yan, sige. Yan. O, hop, hop. Yan, yan, yan. Oh, balik. Okay.